Amagoro bengi ya omwanchi omurigererie ritkoria ijuma tariki 3 cy'omutyenyi oikumi na rimo omwaka no w'echi 2023 na manga genderete gokorekana imeyese ya Kenya kurwase chinsinyo au ekerabonongo kwarigania SMS ya mayense Eyemo eriyo nkomanya yo twabere tokubwatirana amo nabasaki baito na kwariganiria asenchera ere eyobwikiranu SMS ya Amayia yense Eyemo ya bono mogoroba nyoramna asensemo ya Facebook naboko gendera gotonyoro wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyoro wetra Ndizi TV News naboigo ase website yaito naboko yasoma wetra www.ndizitv.net eriyo togendere gokomanya buna agendrete wataka kurwase chinsinya chonsi kono ritangani kegima tigaturanyore gatiari ngwariganeretie asenchera ere yubinge Aira neri umwe musie itombi amona asigasi kwa nyare ko gotokora onye twabeiro musunte matuka mange sana tujikomnya Kisii ni gochiemeje twaserigu kinindo chenga twanyorero ubura twabeire gesunda sege kambia mona soburabu no mogoka sabamenye baitongo sengera soko bekerwe estima twatwa romo chando chipikipiki cha kuri gore pale igongo mwira ni umuchumbe muyomono nende pale bono tiaro siwe standard asenjere ngakitanya korosu omobungo West Mogrango wakerwambia mona sokorosie para yo yaberira segeka na koleta makongu yechingencho au Majiko naro are very clear yes regarding already abaiboria abaiga violate chi right human umwana uyo nabwe nete ko bano muibori oye nonyingi nakare ko genda matanga so mwana gwate mithinisita abare ko genda neraro kukura na ndaira negocha abaibori ko bori wakorenda abana babo chinga kyo mwana bwemetenye 5 nemo atoka nyumba ga kweta se chinchera cyo botutukanu Eyemo naenda mango mwanchi omurigerengo kwariganiere ngumanya senchera ere yobwikiranu Petra mukerenero kaine kyachibicha neryo gichawe kera senchera ya bene asense muimanyererio tokubwatirana nere Joshua Auta ere triane Everline Osero sangana inche goika omwerio Amayia yense yemaso bwikiranu tokoyachaga kurwase county ya Kisii asengana yogo ichania awaso mwana bwemetyenyi 5 nemo abakagotoka nyumba mwabo gasiretie obugima ase chinsemo chia menyingwa kurengana ne amatenigo abaibori bo mwana oyo babete bakumutiga inse yoburendi bwabana abande bamwabo obotko obugima korendekero bwachigo kiera rero ni gwabana bubachigo tura omwana oyo moke banyora atari koboka nali barangeri amate nege korege ichani abange kyoboigo kyabage kugikerwa ase chinga kyejo koboria kwabere gokorwo cyasa baibori kweneke bunanko barenda barabana babo anene abana bemetyenyi abana bakego sebingwerere libagali okubatiga inse yoburendi bwabana bande murikeito Julie Kerubon gagotoigorera oroboti orwa senchira yobwikiranu omwana oyo amakoronya ora location kya mabundu sub location abaire kago sirio bogima bwaye ase chinchira chobo tutukanu omwana oyo bwemetyenyi 6 ni gatoka gakwete mambia rero asatigeira abamwabo n'abaibori babo gosoka chinse chegoro marogoba nogocha emambia rero Pero ni mandi ya chinsa igoro gerio yananyo re report kwa zawando ko banyinda bumna na amungu baibori mbaro babere bati da bana babo batatu kurchinsa isano igoro bakare ro chinsa igoro kurenda singe yo tuwo kubwa bana barabake bana batano lakini hasaba batano mwana munna bwade myaka 8 umwana mukega bwade mijisita ono mwana yo tike twalenda abana babande abalinde tena abetena abana babakabuna bwakirero isayire mwana yo kabo kamambi uganiko omwana uli omakama bere utibotema kumoboli onyoro mwana uli yapi assistant chief bwensemeyo John Ondande ni gateba tibamanyete kyo kirero mwana oyo osirio bogima bwaye tumanyete ngento kyagarete obogima bw'omwana kugasira andego anyorete ngento tokorka suffocation maybe abana bakamukuneka maybe bakamoendagira kamochok maybe umwana gaikapo gotuka garwara muna abana bakurwara lakini asinge njabo ibuli batarengange ikagera umwana oyo agasiria ubugima bwaye boigo nigo agosia abaiboli abo ase akaniria abaiboli gotiga abana abakeboka no kwerendera Majiko naro are very clear yes regarding
already abaibuli abaiga violate chi right umwana uyo nabwene etheko bano muibuli oye nonyingi ne kale kugenda matangazo umwana gwate mithingi sita bale kugenda neraro kumukura na ndaira negocha bono iye koro kinga abaibuli abambari responsible na ende kero tu atemire kubwate ngo de babali nga bako tiku umwana utigara na kaka ke ngendo nare ko de bangeri ngati to discourage tabi ya abaibuli utigara abana bande abana to be responsible una abaibuli abana ne biye kuru asinya sai ukuye ko de banga igo bale chinzara umone na akoreki akoire na ende bono buno yore ngo musini ya malaika bona butu bwa daba gambi ba matuka akoreteki amucha yotokorra ubeka tokusiri buno mwana nigo bono abakanirie abananchi gotaimokie bitambukira samako kabo chinga kia abananchi abo babwatobororo obonge muko buguri asira igoro buna arora mutete kusaliga ali abandi nimanye tengo urumboro orora singinje mamu abakorete hube lakini rende yatubeke bigoro debi tukura mangana buna igasinjire nyororo Yunga reporter ya Ndizi TV Nyora location kama Bundu sub location Nincha Julie Kerubo Mbiamono omorikeito Julie Kerubase oroboti oruoro ikirano korende inengana yogo ichania kirumwana omokekegima agusiria obogima bwaya senchira yobo tutukanu togotigana nayo nigo committee ya Senate yeretendeta mangana yobo chenu ya Ensa ya Kenya ekorawa no munyakirogo bwe committee yo ibo igoro mo senator we county ya Uasin Gishu Jackson Mandago litkoya lero baba gotarira enyagetari ya Kisii level 6 asenchira yokorotota emeroberio yobo chenu eyabere okorekana ase enyagetari yo nigo baba wonchikana na chinsemo au ase enyagetari yo gati abo ensemeria kubwatuka mariogo ensemo ya ICU theater nabo igo echinde chinyinge asa baba koenekia buna oigatio bokoreri obabere bakora nigo bogenderete buya anene bokoreri ase gusasi bate babuna emerobere mia nigagenderete ase enkendu yenyagetari yo muriketo Mildred Momanyi na roboti uraso bwikirano committee ya Senate elietenete obochenu Ensa ya Kenya yekoragwa no munyakerogobo Jackson Mandago litikolia lero nigo yatalera enyagitari ya level 6 asebono Senate yo yaenekia gati emechando eliabanyora gati yabo ogokeana kwa oxygen asenyagitari yo nabo igo asensemo yo kurwalia chinyigo gati ya yande amange asenonya nabo igo yagokera obokoreri asengenu yenyagitari yo sebono yatebire bunanigo obokoreri bwabo bole obuya nabo igo obochenu bwekerengo keigoro mono omo senator we county ya Kisii Richard Onyonga nigo airali bagerio kubolia serikali enene enyare kubwatuka obokonyi bwechibesa asogusira chinyagitari imeye county ya Kisii nabo igo Ensa ya Kenya. Challenges of oxygen supply because the plant seems to be having challenges, and we think this is what counties should be able to address. We know Kisii County Referral Hospital some 1 year, 2 years back was not only able to supply their own oxygen, but they were also able to supply to nearby facilities and counties. The other department having challenges are the renal department. We have had patients, there is shortage of equipment, but there are equipment that are not working. That the biomedical department should actually make sure they are working so that they can support the patients. To have renal patients coming to queue is a bit of a challenge, and we think the county management should address that matter. Yes, we have noted that they are offering exceptional service. One of the best places we have visited, and I think amongst the counties we have visited as a committee, is a mortuary. You can't believe the services that are being offered in that mortuary. In fact, you can only compare the services we get from the private homes that are run in Nairobi. We've also visited the ICU. And we found the ICU is working well. So make sure that the clinics, the dispensaries, the labs, all the health facilities within our country are functional and they are working. I want our governor now to pick the baton and run with this facility so it becomes a success story after 5 years.
Omo seneta omochore esi okenyuri nigo atebire buna nambe nene y'abasubachi balia bakogongeria ase chinyagitari nigo yakeire mono ase engencho abange babo nigo bagogongeria ase chinga chiabo ase bono atebire serikali nigo ebegete emeroberio emetingu ase abasubachi bali bakogongeria chinyagitari. Shuhudia idadi chache mno za kina mama ambao wanajifungua na idadi chache hiyo pia imeshuhudiwa katika kaunti hii ya Kisii. Sasa sijui kama ni ile changamoto wamekumbana nayo ya kupanga uzazi ama kina mama wengi bado wanajifungua nyumbani, lakini ninadhania kuwa mpango ambao umezinduliwa na serikali ya kitaifa ukiongozwa na Rais Mheshimiwa William Ruto wa Community Health Promoters utaweza kuwatafuta kina mama popote walipo ili waweze kujifungua hospitalini. Ase chinga kecho nigo bakwanira iguru ya kansa ase bateba enyagitari ya Kisii teaching negwenete kurwaria oburwaire obwo ase okoegwa chi machine chirengete oburwaire obwo. Everybody knows that cancer is a disease now that is very widespread across our country and even internationally. And I think the Kisii County government should work on seeing to it that we start chemo sessions. That may not call for much, even if we do not have radiation, but I think we can do chemo in Kisii. Kulipotelea egetaseni kia Ndizi TV, iletaliane Mildred Momanye. Mia mwana umurikeito Mildred Momanya se oroboti ururikirana tugutera nayo ni gotokugenda wikase kaunti ya Nyamira wase para ya Egesieri eskuru ya umukonge na boigo kiabira echo chikobwatania ewodi ya Nyamaiya na boigo ewodi ya township Jones Chirase wimbunge ya West Mugrango nigo omorio ye yatakire koroswa eyamaga ye pare yoko bakerembe asegeka aikyo kya irerete okore maliwa kubonchorera na boigo obosombi ase ensemeyo asibona bamenya babere bakugokana kumwakirambya mono umuchumbo West Mugrango Steve Mogaka asokoigwa ekerero kyabo asibataire bono nigo barachikokonyeka kubwatikana no koroswa wepareyo muriketwe kurwase kaunti ya Nyamira Job Manki norboti urwaso bwime asegeka egetambe niga bamenyi bagotumeka epara ekorwa Egesieri gocha omokonge goika kiabira egotoka imebunge ya West Mugirango babere bagotandeka mono asengenje obubwe para eyo asenje pale twabere togochandika amatuka mange muna ntwa abantu bokorundi chipikipiki paraga twatwa romo chando chipikipiki to chakuri gore pale biringa kisana tanya koroso koromo chumbe ubocha naliyo yaro setigale konyole no ninche tinda manya gosoke kuchipara asibale bono nikibakwegokeria mega y'omubunge West Mugrango Steven Mugaka otakia okorosi gwepara eyo epare yunigera we kubwatania chiwodi ibere ewodi ya Nyamaiya township na ine nigere chikilomita 4.5 unatoba tokweru na Dennis Ongera oyoromo contractor asepara eyo yotaka kurwege siel toenda baka common kurwe common yitokanya kara ready tunyebeka morom kitokobeka morom yere 3.5 kilometers ono to kurwe kerto ikire tokande ruti ya common toirane back toenda paka kiabira toenda nyanguso na epale yuekwera Ensa y'abamenyi wa West Mugrango nigo bayiranaliye mubungo West Mugrango Steven Mugaka mbuya mono asokwirige tambukero yo gotakia epara eyo igo bono mwesimi gwambia mono sogotoroseria nande gendera orosi chikoti kyosi orosi gochige kemasare gochige komoni gochinyamo Kenya ga motoroseri nari turanyara gweta buya igo bono omwesimi wa buna chakirega buna akirega kamako abwatereriga erinde nainde emyaka egochende 5 tumoiranie bunge erinda tubikirira miego itaguchega yagenda kemasare na kumusaba kwene kebuna nkorosi gwere asenchera endonge igo nkomwira ni umuchumbe muyomono nende pale bono tiarosi we standard asenjere ngakitanya korosi epale ni bantu kobekwa makarabati asa macha connect esenje pale kintu kya beri ko nyesale matuka mange na mache nandi magendere konyarosia nandi molete moro mumunye beke
egere bengi yatunyare gwita nona abana bande sukuru nona abarimu bagende sukuru buya. Inko reporter ya Ndizi TV korwa se kaunti Nyamira Job Maangi. Miamono Job Maangi asoroboti ororokiranu korwase county ya Nyamira. Director bwe skuru ya Imagidi Academy yotoka sensemo ya Buchurako na Mbaya nigo abwatoe gusagenderetie no murubiri obwosira barokiwa nene balia bakorwa agoseba barokiwa balia bare chintakana eryo kweneke abuna nabarabwo banyorere chinga kinyororo cyo kwegendereria na masomabo okwana somo yega bwa barokiwa kubekerwa chigutwa ase skuru yo nigo bayigo atebire munanigo bero beretubikiranu asomuroberyo OCBC nanene ko boria abaibori gose abantu kweneke bunati bari ko basara abana banyaruka asenchire Eyemo yo ko batanga ko rwasembe chando au muriketo diponasanya na manke. Kisii County, what a beautiful county. What a hard-working governor and senator we have. Wiki bono aborokiwa ba grade kya gatano na limo amana ba class 8 bakurira matemu abamanene school ya Imagidi ya primary amana junior school amana baiboli nigo batwara umujega bwo kubekera aborokiwa kigutwa nago cengera entunda ya bentangani ya aborokiwa guisaransa matemu amanena kipsea inse ya CBC. Litkolia lero etwabwate a graduation ceremony ya abana ba grade 6 na abana ba PP2 igageze school. School ye twatwara abana bakora grade 6 amatemu ase engakintangani. Chinga kicho director bwe school ye ya Imagidi ya Vincent Kabeta nganyara kwenekea ogusira kwa barokiwa bali batabwati abaiboli. We offer free sponsorship asa abana bali toto hovan. Onde byenzi obwato mwana ole toto hovan lakini umwana utagete gusoma na bakoletu tubwaterane toro umwana uyosome. Pass ovans bali bwato muguri yo. Abo okoleto umwana tuigwa no kendegeke gere ku maintain endo mwana some. Future yenze is all about education. Gati ya baiboli baikirana nigo bagokero murubiri UCBC nakoerera obu amate bwabo buya amo naborokia. Ndimpato mwana graduate 6 kwenda junior secondary igombo gatete skulu ekekera kesana to mwana yo ngona kujokoro mwako kabere na mostie public school lakini na kokekera mwana nenko bare nero ko viti ni grade 6 bono igombo gete na ndio mwalimu noe management yose yesukuru ko director na bantu kwa internet na intu bago batu motivate to bwate siegara abana baitu basome. Omokonyi bo mugambio monene o mwamusoma Edwin Ndieki yonyara wikirana asomujigo ywe nigo boigo anyara gotwaro bosemia gochia asaba iboli. Abayo naendenga watie mangana ayo amangana tradition ringa umweseke umwana umwese kumusi lazima asali tinga serikali wakani amangana ayo ayagite nga baiboli batiga abana abuna bale kuna baiboli tu abana abumbi abale ne kwende tradition yetu ne chinga kitia yo sara abana na mange amangana kuna maroire na roro chinga kiecho boigo nigo abateneri be skuru eywe bakireko ko murubiri CBC na koeranga tibatigareti magega abarimu qualified bande bakaba upgrade kulingana na this new curriculum. Then is a school yetu ntobate CBC materials chikoene babana bagosoma na kulani because masoma bari more practical. CBC oriented. The one of the school within Kisii County which has daycare, and daycare is all about CBC. To bwerra nubia na baibuli erikoene kiki na bana bankonyora bana masomo ayara maya kubwata kana ne curriculum ni ya CBC. Onyoba niruka ada niteleka marugu ada niteleka zaichana ada na Yinko ripoteria igetaseni kia Ndizi TV korwa eskuru ya Imagidia iyo gotoka chinse ya mochi ya bochura imeye bunge ya kitutu cha Chesau elietaria nendi pon asanya.
Na baibori nigo bagendrete kobori wa kweneke budango barenda bare abana babo anene chinga kibarenga ase umutimoko bwa masomo eniga kwanwa chinga kichumuyaga bwo kubekerwa egutwa kwa borokiwa abeskuru ya Trace Academy eyotoka imebunge ya kitutu chache South County ya Kisii ase aborokiwa abo ba kubekerwa chugutwa go cha grade ekrasi kya grade 1 korwa PP2 no muyago bagokora wa no director OECD ase ebunge ya kitutu chache North Rafael Mokaya muriketo Mildred Momanyi Noroboturo Ekerobono amatemwa yekirasi kya gatano na gatatu amona keli kya grade 6 bakura amatemwa abo bono nigo chiskuru ao chiranereire ase ogokora omoyega bwo kubekera aborki wa chigutwa ekero bagutambuka kurwa ase kirasi kya PP2 gochia egrade egetangani ase skuru ya Trace Academy etatigwa magega. Ase skuru ya Trace Academy imeyebunge ya kitutu chache South nigo aborokiwa babekirwa chigutwa ase bono omogeni bwesko Rafael Mokaya oyo ori omo director o ali ya education ime kitutu chache North akwanira igori ye skuru yo ase aya okoboko ase okobeka oboroso obya. Actually, I've discovered that this school is a great school. It's registered with the Ministry of Education. It has a certificate, it has an NMS code, and it's granted an opportunity to continue with the junior secondary school. And we are grateful that this school is doing well. I've discovered it has competent, trained teachers who are TSC compliant, and I believe that the knowledge that they are imparting to these young ones is the right one. Otherwise, I thank the director for ensuring that the learning taking place in this school is the right one. And I want to assure the visitors and the parents who have come here today to oversee this graduation that this school is a school that you can treasure. In this 2-year course, we must thank God. So what I can say, as a tracer, the pupils who are transiting to grade 1, one assurance I want to give the parents out there, and they can bear me witness, all the pupils who are transiting to grade 1, they have been fully bagged. All the learners who are getting to grade 1, they know how to read, and at least they have covered all that is supposed to be covered in PP2. Niga omo director we skuru yo Jackson Ombati aganirie abayiboli be skuru yo kubalenda abana babo asenga kiyeiga Yerusa. So as we are breaking for the holiday, naomba wazazi tafadhali take care of these children. Be with them, kaa nao vizuri, and at least mold them well so that when we meet in 2024 tupate watoto ambao tuliwapea. Abayiboli nabaraboni go bakira oboteneri we skuru yo ngambi yamono aso kubaika abana ange amona abayiboli ase boigo balia eira yo gochikubalenda abana babo ase rusa eyeiga entambe. I'm a parent in this school and I'm very happy. Whenever they need something, they have even created the WhatsApp groups, so we don't have communication problems. Whenever the child has a problem, they communicate through WhatsApp, through messages. So this is the place to be. The best as we are going for the holidays, let's take care of our children. Let's know what our children are doing, where they are. There is no need of us sending children to their grandmothers. Let's stay with our children and know what our children are doing and where they are. Wish you all the best. Happy holidays. Ngolipotelia egetaseni kya Ndizi TV, eletaliane Mildred Momanyi. Mbiyamana Mildred Momanya se oroboti ururekana ugotikana nayo nigo ebikore byokuboro ko burendi byabere bikoyeneke wase birengo byegoro mono ase bunge ya West Mugrango imeye county ya Nyamira okwana chinga kyatarera amate yo munchuriro yo moyo bakagoitwa asensemo ya kebirigo imeye bunge ya West Mugrango nigo omochumbo West Mugrango Steve Mugaka abaga koerera igoro yemerobere yabere ga kubeka yogo chakoyeneke yabuna oburendi obotingu bwabere bokubekwa ase chinsemecho
hagati yabo nigate na bwatemeroberio yo kumurikira umwaziri bo Burundi bwa Kithure Kindikiri uko aryamaganyo abo gati yabo okung'anyiwa kwabo bisa bo Burundi abo babere bagokora imirimo asensemeyo yechiro ya kibirigo boigoni gabaga kuru kuborego cya serikali ya county ya Nyamira kubwatoka oburemo uburakiye gokonyase ubwagachibegeta seniki abanyanyimbo asensemeyo ya kibirigo nencheyamo yo gotinya oburendi. Rere bancho mujumbe gonacha asesaule abantu baito baitirwe bale chinkendu bono tingambantuki atua irire nelinganche buno mujumbo West Mugrango igonali kero mo minister tenete security mheshimiwa Kithure Kindiki komoboli ngekenkieke taito komwakira ngambu yamono na sombe tabantabu abantu baterereta abaskali aba bakabayira go transfer bagenda kuchibandera tikabagenda kuchiabu na baumera al-shabab na barabu kuchio igotu wanchiranire onde bwensi obwate information yondo ndebu nanche tokale gotara na machambasi ayago chakole bintebi morete eriete ngora iga omuntu yashugulikirwe arusi kuga echiro yaitegendere mutwe nayi atara korekana tutaroro kigungu iteta build matanga ta Yakobo muchioyo na bolirie governor achato konye obulemo obubo chenju kurwa agriculture boche interior egera twagache police station egekora kibirigo zotagete police station talie police Omochando bwokobora Westmani goberego koenekwa ase wodi ya Rigoma ase emetyenyene koirera abamyibe chinseme chokoba ase igesunteime na mono koba kubeke bitango asogoikiraniwa kwemeroberio ao nabona nigomo MCA bwenseme yo Nyambega gisesa kubwatrana no mochumbe okitutu masaba Clive Gisairo babere bakwenekia okobekwa wech transformer ase ensemo ya Itongo Sengera nigo bagokera egetambukirekyo ase gisesa baga wakangambye mono gochiase company ya Kenya Power akora wano mutenenyobo egento boigo kyagokerwa nabamenyi chinsemecho na otabona nigo kerachiko erachie koba aurora sebare asogoikirania emerobero yabo ya kiralitko Jina ira neri umwe musie itombi amona segasi kwa nyare ko bagotokora onye twabeiro musunte matuka mange sana tujikomnya Kisii ni gochiemeje twaserigu kinindo chenga twanyorero ubora iya rire twarora nonye na matangazo none Kisii twachache na intu twatwarira mogoko manna singinje kweneri transformer yitekara yasarigite tiganya saba kwi ikiagere into tutagete na magenderero munabona ko transformer yito yasarigite amagenderero atuni na ekenyoro tuchandia senka kentambi otokwera rimbi yamono ogendana no mukio yuyu na ndese para nera otokonye kuchakera igwere tundubali bakanda abuna totenenega okorro moro muno ketake okonye pali yiteke ntubano tojo kole para si Tokumurikiraria bereka okorekana isko yorogongo rwa Gusii ritkuria rero nigo ryarenge rituko ryogochengera abakani ebango erio ryariganiwa nekyombekyo gusangerera ebango imensi ya Kenya Revenue Authority KRA imeyo muchyo Mombasa okwana chinga kikera naso moyego yumuraibense Dr. William Samuel Ruto nigabaka gukana bororo amangana yobokurumi na koeneke bune serikali yaberege kubeka emerobere mekirano yogochia komenta ebirengo byo gusangererwa kwebango imeyense ya Kenya nigo boigo abaga wakangambye mono gochase kyombekyo ya KRA asemerobere miya babere bagokora na otawune bangi y'abakenya bagwakana nigera chikokonya ase okoreta magendero imeyense ya Kenya. Our tolerance for corruption therefore is absolute zero. In line with this, today the cabinet approved Public Audit Amendment Bill 2023, which will enhance the Auditor General's independence and transparency to ensure proper utilization of public resources through audits and also provide power for fraud investigation.
This has been a challenge in the past, but we have said as a government that believes in accountability, we must give the institution of the Auditor General's Office the necessary capacity, leeway, and latitude for them to hold every government agency and every government ministry and the whole of government accountable to the people of Kenya through audits and make sure that we spend the people's money efficiently. It is important that our government, or that as government, we communicate this commitment clearly, because the citizens and taxpayers deserve to know it as a matter of right. Our taxpayers are supporting national transformation by financing the provision of public services, strategic investments, and our other national revenue sovereignty requirements. Over the past year, there has been undeniable improvement of our revenue performance, thanks to the efforts of Kenya Revenue Authority. This is partly due to enhanced performance by KRA, which is commendable, even though there remains vast room for both quantitative and qualitative improvements. Mwanchi umurigereri robot yoru na roboto irase nsemo ya kabere ya studio eritomonyore mo Stephen Captain 001 atomanyimira nara yagendrete asensemo ye Chigosari tobasa guskare. Bia mono mwancho muliko kubako kwatengereta soni kia Ndizi TV na mayo kwemanyia mange korwa nsemo ya studio A tiebono nkwarigani bene kukomanyia mange korwa chinsemo ye Chigosori njebuna botambire nende mo Stephen Captain 001 tokochaka mangana ye Chigosori korwa segeti kia Nyanturago Grounds nsemo ya Ibeno Ward mebunge Nyaribari Chache awa street kwa Chigosori che finali chege kombe kia Nyaribari CDF tournament kyanyara kwa bagekogosorigwa awasichitimu au chiaba mura amuna chiri chiaba isikevanya kwa bagotima na sechi final yecho mono chiegosoriye nkoyo asensemo y'abasubati nigo etimu ya bene y'abasubati ya Kisii Queens benyorera obubui asaba bakonyebwa etimu ya Nyamecheo abona babwatayo gosanga mage yagosoriye yukoera Nyambane njene coach Nyamecheo bota no mingo na Kenneth abana tote mikubatenyo abana baya wakiri mukire gojo bakogere final onelende twabu abana barabaya ekombengere mutu tukanyite ikijya umushimi wa gya 2.5 so ntori na shuanga wakatubu mupiro oya twabu abana chembe yabale bagogeta bakanye tumpiro na tokubwa tukwe kombe icyo nani bichano icyo twake ntege ndo kusaba yatubu atrene abana bakwigura so mupira agaraka tukwe kombe kende timu ya yori ya Kisii Queens ila manyanga abana tukwata nabayabali nani mwane bike ebinge bire primary bire CPC tujure tuwata lechi ngeti talent no chukuru shenda busongo chekina kinawa tanara bata ya tuwata na county ye donare kusaba bana ambabu atike wari wacha motokonya na nene bikoro utokonya na uniform era bana batu wari mulali wako mupira hii game ya leo iko sawa. Kidogo tuna challenges kidogo kwa training. Tukipata facilities za kutrain na tuko na camp, hope for the best kwa hapo mbele tutashinda. Na kitu ningeomba mheshimiwa, ndio kwa wasichana tuko na challenges mingi. Angependa tu atusaidie, kama tutafikia hata matron moja mwenye ataweza kutusponsor na atusaidie. Unajua girls tuko na vitu mingi tunahitaji, so we need a sponsor mwenye serious ndio tunaweza songa mbele.
kurwa segete kia Nyanturago grounds twende chinsemo chia Nyauri grounds abwa timu ya Mayaka FC yabwa tego story ya Kebosani ne timu ya Kiareni FC na story ya Kebosani ne timu ya Mayaka FC enyorere tobo buibwe chigoli nya seibere ase ego story ya gosoreti ku chinsemo chiri chia boge ka wode utoka sebungi ya Kitutu Chache South. Kago sanga mwana gitaseni kiandizi TV message gosori ngomaro kyomane bwetimya Mayaka FC yoko gosori ase ligi ya Nyanza Regional League Dennis Ayusa na rekoba katia Emeroberi Johnson ne ikareta ase timu ya Mayaka FC kwene kibona nya rekoba korento bwa mereri ase ligi ya Nyanza Regional League satebire buna kurua sensemo ya bagosori banyare kwa bagocha sensemo ya Maigiro kiboikirano satebire buna etimu nere tayari kogosore meno vya ligi ya Nyanza Regional League iracha kumutie nyoyo. Kwa majina ni Dennis Ayusa, kocha mkuu wa Mayaka FC. Tulimaliza league last season kutoka County League tukakuwa promoted kwenda Regional League. Na sasa tulimaliza vema, tumekuwa tukijiandaa kwa pre-season. Tumekuwa na like 4 weeks. Hizo zimekuwa enough kwa kujipanga kwa ligi inakuja. Mimi kivyangu ningesema Mayaka tuko tayari, maana hata tumemaliza mambo na affiliation fee, tumelipa, tumejipanga hata venye tutakuwa tunaanza league, mambo na transport, hiyo tumejipanga. So mimi kitu nangoja ni fixture peke yake, niko tayari hata kama ni away ama home, niko tayari kwa league. Kwanza ni sijalusu wachezaji wengi sana, ni mmoja tu alienda CFC na pia nikaangalia depth ya ile ya Regional League, nikaona ya kwamba lazima nikuwe na quality players, kuna wenye nilibaki na wao pia nikasign wengine, which is normal in football because nataka wachezaji ambapo wako ready wanajitolea kwa league. Juu kibarua sio rahisi, ni ngumu hapa mbeleni. Na nataka kupiga hii season mara moja kama ni uwezekano, niweze kuona kama nitaenda kwa Division 2. Morali iko juu kwa camp because wachezaji wangu wanajitolea kwa mazoezi, wanaitikia kama sasa tunafanya mazoezi asubuhi juu ya weta. So wanakuja na hata ukiangalia sasa hizi tuko mazoezi, tunajiandaa tu vile vile. Tunangoja mechi. Hata tukiambiwa mechi ni kesho ama kesho kutwa, sisi tuko tayari kumenyana. Hii league nadhani ni kujipanga kwa timu. Kwanza mimi mambo na transport niko tayari, na especially nikiangalia nimekuwa county league. Hii league nowadays football huwezi sema uko away ama uko home. Popote ni home so long as venye umejipanga. So mimi kama coach, kwanza away nimeshinda game mingi kuliko hata nyumbani. So me I'm ready for the task and I know that I will perform. Amini kusema ya kwamba mashabiki wetu wamengoja sana kwa mpira, wamekuwa nje. Ningeomba sana hivi karibuni fixture ikitokea wakuje tu waenjoy mechi, tuweze kusupport timu yetu, tuweze kuendelea. Tukorwa se ligi ya Nyanza Regional League asensemo ya Bamurato enda se ligi ya FKF Division 1 asensemo ya Baswat ya Gwasaba konkorwa ensemo ya Nyanza timu ya Kisii Queens FC kuraiga sorongo rwa Gusii na barabukorwa ensemo ya babaye ne kiribene buna mbero veretike boikirano bosibogo chaka wechi gosori cha FKF Division 1 asaba swati asomoro ke bomonene Nicodemus migosete bire buna kurwase ensemo ya maigeli yabo niga vice kwanya kwa bagwesoki ke boikirano na mbero vereti bosibogo chaka kwe ligi ya FKF Division 1. Kwa majina naitwa Nicodemus Migosi. Mimi ndo coach wa Kisii Queens. Sio saizi tunaanza. We still have our first 11. So niki-invite mchezaji haitakuwa vigumu yeye kuingia kwa system juu itakuwa nishamuona. So yeye kuingia kwa system sidhani kama ni kitu gumu, na tunaangalia hiyo quality kama technical bench, tunaangalia quality ya mchezaji before tumlete kwa team. Asama leza ngoro corona lo yaro mumanyi nje team manager Kisii Queens. Ndashukuru as fans na sikiro mondori within support ile timu as much as kirega. Tuacheze friendly nyingi sana which is a pre-season tour. Tuacheze friendly yang isa toinye na good luck
Twataimeria asa abachezaji baria bageni twaretere twanyorire from schools, from universities, bajelire na into twa just friendly out of which na Eyemo twa performire obe twa just draw twa performire draw Eyemo. Hizo zingine tumecheza poa nao. At the same time kwa hizo friendlies twacheze na upper tier ya NSL ya Renge Gideons na ile ambayo tuko to very challenge asinini tuka lose 0, we lost by 1-0. So season ingwa serinya tuanze women division 1 na bageni torase league yeyu, lakini we hope una coach arendera abana ba trainire abana aba ndonyora matokeo maya se weekend. Elige ya basubati ya FKF Division 1 niko chikosoli cha chira chake guchakira ritukuri ankyo abwase timu ya Kisii Queens FC balare kwa bakonye ariganie timu ya Ahero Starlets ase gosori yabo yankase getikia Underground chinsemo cha kitutu cha North asatire unambero beretibo sibwe timu ya bakogosori nere timu ya Ahero Starlets kibatabura ne timu bamaite kebwikiranu kurwa chinga kibaka gosori na barabu ase ligi ya Nyanza Regional League kerengo kya basubati. Aso moja kana ngora ta Ahero Starlets twachesire nero there before. Ene team tu merete regional league tukachesa nero tukayeita. So ndo bwate mentality they have planned well ikiaramba metete league ndo bagocha kucheza na kire raisi mete signing si igurwa bakore signing. So na ndundwe bangete it's not easy game. Ne ndatebe ne dabi ikiara ngocha bale goteba nto abaitete raisi na ndundo tete ko retain champion iliyo kubaita. So we are prepared well and I'm very sure the team we UK goja chigo chabo chiro chongo nyora bali nkagaiga na fans ngo bakaribisha sana bache basupport abana baiseke ne holiday ne bwata challenges nyinga sa abana baiseke tiga bache bajoin team to support these ladies at least to gendere wochusi. Kwa majina ni Hamsley Umoyo, chairman Kisii Queens. In comparison with the Gusii Starlet, management yetu imejitahidi sana. They are pulling up their socks. Wanataka to make sure that we've attended all our matches and we've won, or maybe the worst can be a draw. Tumejaribu sana, tunatafuta wadhamini wasaidie mwenye sahi ametushikilia ambaye ni Father Arnold Maronga, so that tusikuame katikati. Tumeona timu zingine zikifanya pre-season tour lakini atutishu nazo. We will make sure that we won all our matches and we will bring the name Kisii Queens ikuwe juu vile imekuwa juu kwa regional league. Mwancho muri ingati yali to akware ntiko rwa semese chigosori Ensa Eyemo abwa seritkoli yankyo koru Ensa meri ya kano lutunga musocho nige timu ya Gusii FC gosori ase ligi ya National Super League NSL para twale gosori yabo yanka asaranya kwa bakosori amone timu ya Mathare United timu ya Ringase ligi ya FKF Premier League korende gasukanse gocha ligi ya National Super League mega yugo takora via asentunda ya ita ya FKF Premier League na nigo Gusii FC baranyare kwa bakwarigania timu ya Mathare United anyora buna egosore nigera chake chinsa isano na ibere korende tali chinsa kianda buna abangi bamanyete sengencho ya embure nyinge yabere yakwena kigwa sorongo rwa Gusii igori tukori yankyo gochakira chinsa isano na ibere egetigia Cardinal Otunga Musocho ntotware egosore ya National Super League ati chigosori chinda chiroberi korwa CBT au gati yabo eligi ya FKF Division 2 again rete na chitimu chingo rwa sorongo rwa Gusii chirasele ya FKF Division 2 abasige koraga chinsa sato nikotebe menano vinde biroberi ya seli ya FKF Division 2 kwende korwa sensema ya Shabana FC ase ligi ya FKF Premier League egosori abonegera nyale kobage kobari tukoria Jumapili ase bara gosori amone timu ya Bandari Shabana nigeri chikoba etimu engeni igo Bandari nererarigania timu ya Shabana FC ase menano via FKF Premier League na umwancho morigeri ayungati yali na kwarigarere tikorwa ase emesa yechi gosori korende engananko gotigera neribuna andake ase mete menge umutori okurutwa magena mono no mutori obwata matunda igo nya gokorra ngakiende kurutura magena igo andake na berabe buna na matunda obwate kurena ndenga kiende isigo bae no mochege oso obwato obusari abandi banyore gokurutwa magena igo torutwa magero ro mube
ayote hayo ro muntu bwata matunda kurende obo bebuao igo kurende ngakienda yonsi nakino bwata matunda no bwata chimbwa chingia nekyo nakigento kingencho mwancho morigeri abuno to wikira omweli bwa mangana Amayia korwa ensemo yechigosori kwa ni ensemo ya studio Everline Osero ate byanda kere no muti wa matunda oseno muti wa gochege kurende korwa message gosori enda utengera Ndizi TV. Mbiamana ndemo Stephen Captain 001 asamangana ya mayaki makuru sensemo yechigosori nabo seme ukwabere ogorwa asirit koria rero timanye tinje gusenu mutebwa matunda ose omote oryo mochege korende ninchigo kumanya magega ye tent manje muri rero ikiraga igano to wikira moerio obwa mayense masenchera ere yo wikiranu mbiamana sogo chora kobana intwe na bali bonsto bwaterana kweneke mwana wikira na barabunko bakiranga mbiamano asensemo ya Facebook kendra gotonyaro witira Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na baigona boko ya somwetera se website yetu www.ndizitv.net ero togendere gukumanya kunagendrete wateka emergency ya Kenya Petro Mokeira nero eneke chibichanerio gicha wikira senchra ya bene asensemo imanyererio to batrana nere Joshua Auta ereteriane Everline Osero tuaro bulgererubya